Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Tin Formula channel-ona. Da·ode na·simang second round-na video-ko joljol niangbo. Anga house-ko on·atchengna skanggipa da·o second-o kal·na gita. 5 house, 0 house. Ending-ko on·atna, 3 ending, 8 ending. 38, 83 kal·bo, 05, 50, 53, 35, 58, 85, 03, 30, 08, 80. Da·ode ianiko minggittam anga select ka·atna. 12, 53, 58, ia minggittamko na·simang bang·kale ra·na gita man·gen. Ian second-o kal·na gitade important ong·enga ne.